Now, heavy that fene, but the video Jerusalem, not soon you get a haga, not late, not lime, following Sima, the Rupite, a Jown, no, Ala Hunia, soon you get it. A Pubimo, now lean on line out, not the mobile, now gandhi, line a long line dollar, no, lying con guera, loud moho, flying long line dollar, had the Pubimo, no. Being your Saradimo, no, sort of something to live your she them a short debut, the more bala, no, being your bruise to, bruising to live your the more later dollar, searing from machine over, no, that are you know who the near. Swinging about it, not to blue avoiding domine, no synchronized rolling, synchronized pitching, that is no bugere. Pounding banding out of the navy bureau, but the near general head see, no, the near following see, no, no line, swinging it in near. She allowed a head see you, swinging mamudu, no. We in bed do slammy no, Abian raising out of honey and nolly no line, pared, no, pure of your gave, near Eddie Halley, head see, no, she and Lara John, the swinging mampa, no, for the near about $B a parameter ruling out of the nolly no line, or Jovio, Tavio, swinging that, not to out together. Ruling and bitching and synchronism chip, no ruling and bitching and Jovio to up the house, parameter ruling. There are near B dollar Haley on an Elipian video, Sabida, no, Charamanager or $8. So the nature of the Omen Halaga is a head sea, not head sea mother of Barry Pimley, not head seen but the Halley Pipale, head sea, a John Lady or GG, no? To reduction of stability, it's necessary to avoid the ship riding on the crest of a wave for an extended period by reducing the ship's speed or by altering course. To prevent surf riding and broaching too, it's necessary to be aware of the critical speed leading to surf riding conditions. In addition, take special precautions to prevent these phenomena when a ship is sailing in shallow waters. For seafarers operating pleasure boats, high-speed fishing vessels, small and medium-sized ships, this should be particularly borne in mind. We hope this video helps to promote safe ship operations by reminding you to observe the basic ship handling requirements and by providing you with sufficient knowledge on the dangers of sailing in following and quartering seas. Now, who are set your Gmail John was a head sea, she and we were lying on my body permanent, not that a year Giva, not to leave this at GG. When a ship navigates in head seas, its hull is subjected to severe shocks which induce violent ship motions. As well-trained and experienced navigators, we are able to respond to this by altering the ship's course and speed as required. However, to accomplish safe navigation in head seas, it's advisable to have more reliable ship handling techniques backed by theoretical knowledge as to why these phenomena are created and how to avoid them. A ship at the mercy of wave forces heaves, pitches and rolls repeatedly. Depending on the ship's relative position in waves and whether it's being lifted up. Another line another the head sea, head sea net reader chamber, there are pitted a John Lady, not any John Lady Sabios when it out. But I'm not stress tea, but the moment stress team Yazi, body pimless or hogging second, not hogging second of piercing. The Gandara was a twisting pedal, the nature of torsion and stress of your being pure money, no? Up to the top of a crest or falling into a trough, hogging, sagging, and twisting forces. Now, flying out, the ladder change, not do a hogging pit like. Lamb and Jar change second pill like Hogan pill like second pill like Hogan pill like second pill like Jar Macana minute the more Kaju resident. Generate great deflections in the entire hull structure. Not as a Hogan pill. The more stretchy would be. In addition, the ship's speed is usually decreased by wind and wave resistance. This phenomenon is particularly augmented in head seas.
So let's take a look at a ship's pitching motion in head seas. This is the motion that has the greatest influence on the safety of a ship. Ship motions are ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်တို့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတဲ့ဟာပေါ့နော် somewhere မေးတဲ့ဟာတော့မဟုတ်ဘူးသို့တော့ကျွန်တော်တို့ကပါလဲဆိုအပြင်မှာကျွန်တော်တို့တကယ်လက်တွေ့အလုပ်လုပ်တဲ့အချိန်ကြတာနော်ပြောမှဆိုရင်ဒီ heavy weather ship handling ကကျွန်တော်တို့အတွက်ပိုတော့အရေးကြီးတယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကန်နာမှာနောက်ကျွန်တော်ကခုန bathing လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်က handling လုပ်တဲ့အချိန်မှာကို့မှာဘာရှိလဲဆိုတော့ pilot ရှိတယ်နော် pilot ရှိတယ်တပ်ပုတ်ရှိတယ်စုံလင်းပေါ့ဆိုတော့ဒီမှာပင်လယ်ထဲရောက်နေတဲ့အချိန်မှာဘယ် pilot မှလာလို့မရအောင်ကုမ္ပဏီမှာရှိတဲ့ superintendent တွေကန်နာရှိနေတဲ့လူတွေရတယ်တကယ်တမ်းကျတော့ပြောလို့မရအဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ဘယ်သူအရေးကြီးဆုံးလဲဆိုတော့ field commander ပေါ့နော် field commander ဆိုတာသင်္ဘော captain ကကျွန်တော်အရေးကြီးဆုံးပဲဒါကြောင့်ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ကဘယ်သူမှနောက်လှည့်ကြည့်လို့မရအောင်နော်ကို captain ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်ကျနောက်ပိုင်းဘယ်သူမှပြန်မေးလို့လည်းမရအောင်ဘယ်သူမှအားကိုးလို့လည်းမရအောင်ကိုကပဲ decision maker ဖြစ်သွားတယ်နော်ကိုရဲ့ decision ဒီခုနသင်္ဘောတစ်စီးလုံးရဲ့အသက်နော်ကိုရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ပေါ့အဲဒီမှာကျွန်တော်က wave plan နဲ့ shift plan ပေါ့ wave plan ကတော့ဟိုနေ့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးတဲ့မှာပါပြီးသားဖြစ်ပါတယ်နော်ဆိုတော့ crest to crest ပေါ့နော် crest to crest ကိုကျွန်တော်တို့ကအချိန်ကိုတိုင်းနေ period ကိုတိုင်းနေဆိုရင်ဒါ wave period လို့ initial wave period လို့သူကသုံးတာနော်အချိန်ကိုတိုင်းတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော် land ကိုတိုင်းနေဆိုရင်ဒါ wave land ပေါ့ရှင်းလေးပဲ crest to crest လည်းရတယ် throttle to throttle လည်းရနော်ဆိုတော့ weight land ဆိုတာ crest to crest ပဲဆိုပါစို့เนาะကျွန်တော်ကဒါ land ကိုပြောတယ်ဒါသင်္ဘောရဲ့ land ပေါ့ weight land နဲ့သင်္ဘော land မှာကျွန်တော်ကရှစ် land ကရှိတယ် weight land ကတိုးနေတာသင်္ဘော land ကရှိတယ်weight land ကတိုးနေတယ်ဆိုရင်ဒီကောင်ကဒါတော့သူကတော့ model လေးနဲ့စမ်းပြထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာဘာပြဿနာရှိလဲဆိုဘာပြဿနာမရှိဘူးသူက AACC ပဲပေါ့နော် insignificant when wave length is shorter than ship length because the effect of the wave is small. In this condition, the bottom of the bow neither rises enough to be exposed dangerously nor dips enough for the foredeck to take on water. When wave length is longer than the ship length, အဲ့တော့ဒီကောင်ကျတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆို wave length က longer than the ship length ဖြစ်သွားပြီနော် wave length ကရှည်သွားပြီဒီမှာကျတော့ weight တစ်ခုမမြင်တာတော့ကျွန်တော်တို့ကနောက်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် wave length ကကျွန်တော်ရှည်သွားတော့အဲ့လိုမျိုး wave length ကရှည်သွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒါကျွန်တော်ကသမောကပါလဲဆိုတော့တညိမ့်နဲ့နော်တညိမ့်နဲ့သူကသွားနေလိမ့်မယ်ပေါ့နော် a ship pitches and heaves slowly at the front and အဲ့နေရာလေးမှာကျွန်တော်တစ်ချက်သတိထားနောက်တစ်ခါတည်းမှာသူကခေါင်းကအထဲအထိလှိုင်းတဲ့အထိအောင်ဝင်သွားတတ်တာ rear surface of waves corresponding to its form. နော်ဒါမှမဟုတ်သူကသိပြဿနာမရှိသေးဘူးညင်လေးသွားတယ်အခုနော် wave length ကတိုးနေလဲပြဿနာမရှိဘူးအခုက wave length ကရှည်နေတယ်ဒါလည်းသိပြဿနာမရှိဘူးပြဿนาရှိတာဒီအချိန်ပေါ့နော် when အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ wave length is equal to ship length, ship နော် wave length နဲ့ shift length နဲ့တူနေတဲ့အချိန်ဒီအချိန်ကကျွန်တော်တို့ immediate အနေနဲ့များတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဆရာတို့က wave length ကိုလည်းအမြဲတမ်းကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တော့ကျတော့ theory ရတော့ဒီမှာကျွန်တော်က control လုပ်ပြီးတော့ဗောနော် control လုပ်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒီသင်္ဘောကိုလည်း remote control နဲ့သင်္ဘောပေါ့နော်ဟိုကောင်လည်း wave generating room ပေါ့နော် wave generating room ထဲမှာလှိုင်းကိုလည်းသူက control လုပ်ပြီးတော့ထုတ်လို့ရဆိုတော့သင်္ဘောရဲ့ land နဲ့ wave နဲ့သူကသေချာ control လုပ်ပြီးတော့စမ်းထားတော့ဒါကိုကျွန်တော်မြင်တာဒါပေမဲ့အပြင်မှာကျွန်တော်တို့ကြုံရမယ့်ပြဿနာက wave length ကပုံသေးရှိချင်မှရှိနိုင်မယ်เนาะဆိုတော့အတူရှိတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကွက်တိညီနေတာမျိုးဟုတ်ချင်မှဟုတ်လိမ့်မယ်ဒါကိုလည်းကျွန်တော်ထည့်သွင်းစဉ်းစားမှာသို့တော့ normally အပြင်အဲ့လို wave length နဲ့ shift length နဲ့ညီရများလာပြီဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့အနေရရှိတယ်เนาะဆိုတော့ရေခတ်တယ်ပေါ့လောလောပြောရင်ကျွန်တော်ရေခတ်တယ်လို့ပြောတယ်သမောနစ်သွားတယ်ဒီထဲမှာအခက်မသိနေကောင်ပြန်မတက်တော့ stability ရပါเนาะ motions will be most intense. The heaving of the ship on a crest and the plunging of the bow into the succeeding wave will be accelerated. In such cases, changes of water level both forward and aft become particularly great in regular waves, and this causes propeller racing, shipping seas, and slamming phenomena. Whenever a ship pitches, အဲ့တော့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဗာလဲဆိုတော့ခုန site ထဲမှာကျွန်တော်တွေ့သွားတယ် propeller raising ပေါ့ propeller raising ကိုခုနလိုကျွန်တော်ကသင်္ဘော model ရုပ်လေးလွတ်ပြီးတော့စမ်းတာဒီမှာကျွန်တော်က video camera တင်ထားတယ်เนาะလှိုင်းကခုန wave generating room ပေါ့လှိုင်းကသူကကွက်တိလိုချင်တဲ့လှိုင်းကိုလုပ်လို့ရတယ်เนาะသင်္ဘောကလည်း remote control နဲ့ပေါ့မောင်းပြီးတော့သူကစမ်းပြဘယ်အချိန်မှာเนาะဒီ propeller emergent ပေါ့နောက်က propeller လွတ်တဲ့ဟာကိုသူကအဓိကထားတယ်เนาะပြီးရင်ကျွန်တော် shipping sea spray ဆိုဒီပေါ် sea spray တက်တာလည်းပါတယ်เนาะအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့အကုန်စမ်းမှာပါเนาะ and heaves heavily at the bow, an equivalent heaving motion is generated at the stern.
Due to these motions, the Di stern mangiano proprio la lifts out of the immagine. sea at Allora, intervals, exposing part of the propeller and causing instant increase. အဲ့တော့ propeller imagine ပေါ့နော်အခုကျွန်တော်ဒီမှာဖမ်းထားတဲ့ဟာလေးပေါ့ဒါလေးကအဓိကချက်ပါနော် propeller အနောက်ကနေလွတ်သွားတဲ့အချိန်ကျတော့ဒီ propeller imagine ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာတို့ကအခုန RPM raising ဖြစ်မယ် RPM raising ဖြစ်မယ် engine မှာ load တွေတက်လာမယ် heat တွေတက်လာမယ်ပြီးရင်ထိုးရသွားနိုင်တယ်နော်ပြီးတော့အောက်က engine ကဟာလည်းပြပါလိမ့် Increases of propeller revolutions accompanied by intense vibrations due to the abrupt reduction of propeller load. This phenomenon is called propeller racing, and it can have adverse effects not only on the propeller itself, but also on the propeller shaft and engine. Therefore, we should make the stern draft as deep as possible so that the propeller immersion will be kept at more than 20. အဲ့တော့သူက propeller immersion ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကပုံမှန်အဖြစ်တော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုထင်လဲဆိုတော့ propeller ဒီရေထဲမှာမြုပ်နေပြီဆိုရင်ရပြီလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒါတွေကတော့ somewhere တော့မဟုတ်ပါဘူးခုနဆရာတို့ပြောသလိုပေါ့လက်တွေ့သင်္ဘောကိုပင်လယ်ထဲမှာ handling လုပ်တဲ့အခါကျတော့ဆရာတို့က master တယောက်အနေနဲ့ handling လုပ်တဲ့အချိန်မှာနောက်ဆိုတော့ဒီကမ်းနားမှာလို့မဟုတ်ကမ်းနားမှာ pilot ရှိတယ်တပ်ဖို့ရှိတယ်နောက်အများကြီးပဲတခြားအကူအညီပေးမဲ့ assistant ပေါ့ third party တွေခေါ်လို့ရတယ်ဒီမှာပင်လယ်ထဲမှာမရဘူးကုမ္ပဏီလည်းကိုယ်ကုမ္ပဏီလည်းကိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူးသင်္ဘော captain ကကိုသားလင်း commander ဖြစ်တယ် commander ဖြစ်တယ် fee ဆိုနော် fee commander ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကိုကအားလုံးကိုအသေးချာချာဒီအကြောင်းတွေသိနေမှရမယ်ဒါကတော့ propeller ကရေထဲမှာ 20% လောက်ပေါ့ဒီ propeller ရဲ့ဒီ diameter ခေါ်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒါရင် 20% လောက်သူက dead ကမြုပ်နေရမယ်ဒါမှသူကစိတ်ချရမယ်မဟုတ်ဘူးဆိုရင်ခုန fly နဲ့တွေ့တဲ့အချိန်ကျရင်ဒီကောင်ဒီ propeller လွတ်သွားနိုင်တယ် propeller raising ဖြစ်နိုင်တယ်အထူးသဖြင့်တော့ဆရာတို့ထုံးစံတိုင်းပဲbalance condition ပေါ့နော် balance condition မှာဆိုရင် propeller မမြုပ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီပြဿနာရှိတယ်เนาะဆိုတော့ဒီဘက် case ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က mabo assistance ဆရာတို့ပြန်ချိတ်ပေးမယ်ဆိုရင်ဟိုမှာကျွန်တော်ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ energy efficiency ပေါ့เนาะ management plan SAN ပေါ့ ship energy efficiency management plan ဆိုပြီးရှိတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော် ballasting လုပ်တာတွေနောက်က trim by the head နဲ့အရှိကိုရေဖြည့်ချလိုက်ရင်လည်းနောက်က propeller emergent ဖြစ်နိုင်တဲ့အနေအထားတွေလည်းရှိတယ်เนาะဒါတွေကိုဆရာတို့ကထည့်သွင်းစဉ်းစားမှာဖြစ်ပါတယ် 80% of the diameter of the propeller when navigating in rough seas. As resistance to the hull increases, the ship sometimes plows through the water under excess engine load. This causes what is called a torque-rich effect and may often result in engine trouble due to overheating or in great waste of fuel. In such conditions, it's essential to reduce ship speed. Now, Shima, not swinging at her, Shima swinging at her ballet, or propeller imagine, not a propeller look at house winning. Did Kajaro see street at house winning? See street at Kajaro, see street at Shimajara, the Mobama, not she Jalame, be not stressful can I machines and Shima she the hasty, but hasty Majara, stressy when lame. The Galu hasty what the people saying hasty and Giri, Javi, Kaguri, damage for 9. But the web people, not so shipping sea street, the Monte and she already. Sea street. Not line a yabby or pong and the Momo GD Della. Educate our Sabio Lila Manchaba, no? Shipping seas is a condition in which a mass of green sea sweeps over the decks beyond the forecastle bulwark. A ship may sometimes suffer severe damage from the impacting green seas. Deck machinery, deck cargo and hatch covers are often damaged by the seas thus shipped, and hatch cover damage can allow the entry of water into the holds. These assaults by green seas have two effects: direct dynamic pressure from the shipped masses of green sea and the ensuing damage caused by the impact of sweeping waves against deck machinery and appliances. The dynamic pressure of green sea pounding on deck vertically may reach about twice that of shipped green seas. Furthermore, the dynamic stress of a sweeping mass of shipped seas over decks, increasing in proportion of ship speed to the power of 2, becomes almost as great as that from vertical pounding.
Now let's observe the phenomena associated with a ship shipping seas using a ship model. The phenomena differ remarkably between head sea from the dead head line she did a dead head gala. Dead head gala, sea street at the house, sea street at the house, Bobiro, Miami. I look more a Poa Pongia Jara, the Poa Jara, 60 degrees or port bomb of the Poyas, port bomb, maybe Lave. And that's saying to a sea street at the the dead head gala, sea street port at Shakespeare to do 9 over the Malin 9 over. Flying a shit at a time, Mamma, Lion, not the Pinema, the Mama, Bionaja, not the G. Bionaja, Pali, not Pajan and Piwa. Pajan and baby of Mount 9, the sea street at that. She did it in flying Peter House and the Piamane, turning him in Taopia, not 6 p.m. to do at 9 over. I do make Balom or do she allowed to do special jeep and ballooning labor, but here allowed to do special jeep and balloon. No, I don't up here to Biomas and a special line. I've been a man and Johnny, special ladies and line at that time. Not the mother of line did it. Angles of encounter of 0 and 60 degrees. Now, zero about 3 days of the Boago, not put Bongani, line line gone, but 3 years as a rule. 6 feet at that time. 6 feet at that time, remember, Peter sort of lane. Lane it, now Kahu less anybody built 29 Panya, let's say what the rita. Not the Ghana, I look at the Namsi, I'm a pitching shit. Pitching Yamyare, being line it, deme, Probala, imagine Pinine, not the water dike, Macon, Hescover, water dike Macon, so she went nine, not sort of that. The Kuna the Kuba, pay him about it, that 9 over to let 9 over to do well.